tels jours, quelles conséquences concrètes peut-on attendre de ce changement climatique et surtout la question comment s'adapter? Réponse Natacha Rios, Caroline Boisson. Les experts ont un scénario inquiétant. D'ici 2100, la France pourrait changer de visage. La température devrait grimper de 2 à 3,5 degrés. Le risque de augmenter avec des étés beaucoup plus secs. Les ressources d'eau vont diminuer, une évolution problématique pour le secteur de l'agriculture. Les incendies d'été risquent de se multiplier. Des feux de forêt pourraient même se déclarer dans le nord de la France. Le mouvement de la température et de la